Añárar mucarikin báiyain, jami mucarikin báiyain, jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún báiyain de mucaraka gorér, añárar de asé beca beci maicáf ókkole mucaraka gorér, hotábatta rakór. Cúkran, jazakumullah khair. Toi koumor dordó loi bout dhikká báfa sinta gorér, kamiyab nor. Koume ze sinta báfanat asé, zulumot asé, zulumor rasta íba hótom no. Etolla de asé añí uggwá onorár muúntu aiyát foijjí, muktasar báfe ekkána gorí de asé hotá hoiyúm. Noóile beci óile de asé maincé fúinto no saá etolla. Bout báiyain de bout dhoilla gorí de asé báfa sinta gorér, fikira gorér, keéngorí goillé añára de asé kamiyab óiyum, endilla eri kamiyabir rasta nái. Ze báiyain de, ze koumor tonzim, añárar Allaye hoódde ze maincé iman aní baade, iman aní baade ítarar uore zulum aiccé de óile, te hámaha ítara híjorot goijjé. Kiyá ze zagar mazé bocobac gorí no fare, cántir sáñte tái no fare, te Allaye manúic ínore hétab gorédde ze maincé iman ainné, الذين آمنوا وهاجروا. Manúic ín iman aní baade eçe zodi zulum aiccé de óile, honó ekkán óiye de óile, zulumor zeriya ziín añárar uore guzorer, وهاجروا, ítara híjorot goríbo. Híjorot goijjé. Iman aní baade ze maincór uore zulum soillé ítara híjorot goijjé. وجاهدوا في سبيل الله. Híjorot gorí baade وجاهدوا في سبيل الله. Allar rastar mazé jihad goijjé. Ki loiyóre goijjé jihad, ki loi goijjé? بأموالهم. Foila nomboror mazé ítara nizor mal, doulot estemal goijjé, eçe diyóre. Eçe mal samana lage, ziín ehón duniyar mazé asbab ól ziín asé eri. Muktalif kisimor asbab lage, thiañ foicá eçe hóssa goijjé. بأموالهم. De وأنفسهم. Eçe mal diyé de no, mal ar zan deniyan diya fore. وأنفسهم. Eçe zano diyé de óile, أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. Manúic ín أعظم درجة, Allar hañsé dhoóñr ekkán ajor asé manúic ínolla. أعظم درجة عند الله. Dhoóñr ekkán ajor Allar hañsé manúic ínolla asé. Íne usul mozin, Kuranor uggwá usul, zeín ayator mozin, ze maincé endilla torika loi goijjé. Iman ainné, iman aní baade híjorot goijjé, híjorot gorí baade ítara mal, zan diyóre, thiañ foicá, mal doulot zoma goríyore, maló diyé, zano eçe hósta goijjé, zano cóhid óiye hoódde eri. Manúic ínolla أعظم درجة عند الله, Allar hañsé ekkán dhoóñr ajor asé manúic ín, arek ayator mazé asé. وأولئك هم الفائزون. Allaye ki hoór nicottún? وأولئك هم الفائزون. Manúic ín kamiyab. Ze tará usul mozin goijjé. Iman ainné, iman aní baade ítarar uore zulum aiccé, ítara híjorot goijjé. Híjorot gorí baade ítara jihad goijjé. Jihad gorí baade ítara ki goijjé? Jihad gorí baade ítara ki goijjé? Nizor mal doulot loiyóre ítara Allar rastar mazé maló diyé, zano diyé. Di baade Allar rastar mazé eçe cóhid óiye. Ítaralla dhoóñr ajor asé Allar hañsé. Ítara kamiyab manúic ín. Zodi duniyair mazé ítara ziti no faillé yó, Allar hañsé manúic ínolla jonnot asé hoódde. Ki usul mozin goijjé? Ínore nicottú ki hoór? يبشرهم ربهم برحمة منه. Allar torfóttu manúic ínolla kúckhobori diya zouk. Ze maincé e usul mozin goijjé, manúic ínolla يبشرهم ربهم برحمة منه. Ítaralla Allar torfóttu kúckhobori diya zadde ki? ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم. Ítaralla Allah razi ói giyói. Ítara e usul mozin goijjé, endilla mozin goríyore manúic ín zodi Allar rastar mazé cóhid óiye de óile, ítaralla dhoóñr asé, ajor Allar hañsé asé, manúic ínolla Allah razi, ورضوان منه وجنات لهم فيها نعيم مقيم. Manúic ínolla jonnot asé, ítara daimi niyamot Allar hañsé asé, hámica daim eçe asé, moutor fore. Ar ki hoór nicottú? خالدين فيها. Manúic ínottú honó ferecani gorá no foribó, ítarare Allaye jonnotor mazé خالدين فيها. Jonnotor mazé hámica rakíbo, entú nelai no dibó. Ze zaga ziyán jonnotor mazé diyé, cóhid ókkolor, cóhid ónor zoriya de asé, ze niyamot jonnotor mazé diyé, خالدين فيها. إن الله عنده أجر عظيم. Toi etolla Allaye de asé, endilla iín kúckoborí hon tará de, ze tará ayat iínor usul mozin, ze ayator mazé boyan goijjé Sura Toubar ayat, e usul mozin ze maincé Allar rastat namiyóre iman ainné de manúic iínoré hétab gorédde, ze maincé híjorot goijjé, iman aní baade zulum aiccé híjorot goijjé, híjorot goríyóre jan mal hósta gorí Allar rastar mazé cóhid óiye, ítaralla dhoóñr doroja asé, jonnot asé, jonnotottú ítara neelai diya no zaibo, ítara kamiyab óiye manúic iín. Zodi duniyar mazé ítara dec hók ziyán asé yían no faileyó, Allar hañsé manúic iín usul mozin goijjé, ítaralla jonnot asé, ítara kamiyab. Etolla añárar báiyain de asé rasta hóor óiye tuwai no far. Usulottú de asé hon usulot lamiyóre ham gorér. Etolla añárar báiyain de asé aijjó nakamir mazé asé, muúntu aste aste toufik douk. Añárar báiyain de buzíbolla toufik douk. Sóiyi usulor uore aiyóre de asé. Ze taráttu iínor sombonde aidhiya nai ba honó fahamor komzuri asé, ítara. Noóile nizor koumor thiañ loiyóre, nizor koumottú thiañ tulí loiyóre, ham iín honókiye wujudot aní no fare. Ziín goijjé añárar koume zedún tonzim gorí aiccé, nizor koumor uore de asé, koumottú thiañ foicá loiyóre, oinno koumottú yó faille zeddúr fore eddúr goríyóre, ham yían goitté saiyé, koum iíne cék hosto háiye, mair háiye, foñte foñte foijjonto zulum aiccé. Kiyá? Iín ekkán ficottú de asé guñça mustakil ekkán dec. Hókumot héndilla ficottú táa fore, no táile ham yían wujudot no aiyé. Ham yían wujudot no aiyé, koume fiça hát táibo, koume zulum hát táibo, maincé de asé endilla zulumor mazé rasta ibá hótom no óibo. Te eçé ar uggwá ayat ziín añárar koume de asé, bec báiyain de asé ayat ibá fore. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. Eddúr. Toi ende nobi aláihissalatu wassalamore hétab goijjé ze zobanar mazé, tuñí toiyari goró, istitaat tuñí toiyari goró, takot toiyari goró, mastata'tum zeddúr asé eddúr, min quwwa wa min ribatil khail. Kuwotor bútore eçé beci issá ribatil khail, khail hoóde gúñça. E zobanar mazé Allaye Kuranor ayator mazé ki nam dóijje? Ribatil khail. Gúñçar nam dóijje. Kuwot zoma goró, kuwot, istitaat, zuro, zeddúr foijjonto faró, eçé bútore ribatil khail uddá lagan hoddúr gúñça. Te ehónor zobanar mazé añárar koume komzuri, takot hoddúr buzé, añára takot zuraidde, mane 100 200 hátiyar loiyóre de asé, añára ekkán koumore, ekkán hókumotore de asé, defa gorí mariyum, añára yíanor mazé mariyóre añára kamiyab óiyum, en táre. Te ribatil khail ayat ibár mazé Allaye ribatil khail kiyólla hoiyé? E zobanar mazé, nobi aláihissalatu wassalamor zobanar mazé gúñça hoóde ibá supar takot. E zobanar mazé F-16, G400, Rafel toiyara ziín Indiyare mari félaiye Pakistane, Rafel toiyara Fransottú loil. Iín e zobanar mazé ribatil khail hoóde ibá e zobanalla iín táa foribó. Iín pablikor átot no táa, mustokil bábe pablike taawun goríyore pablike ham yían wujudot aní no fare, ziyán añára hát así, fiça hát así, mair hát así, añára foijjonto dece dece ói giyé kiyólla, añárar koume ribatil khail hoóde ibá e zobanar supar takot. Nobi aláihissalatu wassalamor zobanar mazé gúñça hoóde ibá supar takot. E zobanar gúñça de toluwar loi goijjíl. Iín deni façittú accíl. Kaferottú ekká beci accíl, musolmanottú hom táileyó, nasrun minallah, Allar nusrot accíl. Ar uggwá ayator mazé asé, kaferor dilor mazé kafarur ru'b, sanulqi fi qulubil ladina kafarur ru'ba bima ashraku billah. Ítarar kolbor mazé ru'b ekkán dhor aiyé goi. Zetará jihador mazé, lorair mazé giyé, hoói fare mujahid báiyain añárar koumor bútore giyé, Mog muúntu foille hámaha ítara hátiyar félai dibo, noóile dáiboi, noóile tará honekkán óiyore de asé, honekkán óiyore tará selendar ói zaito asé. Kiyá? Ítarar kolbor mazé ekkán ru'b asé, dhor. Allaye hoódde etolla ru'b yían ítarar kolbot asé, musolmanottú ekkán cis táile ítarattú tinnán cis táile musolmanottú ekkán óile táa foribó. E zobanar etolla muhím pablikor átot no táke de etolla mustokil bábe hókumotottú añárar koumor fúañti hókumote taawun gorí sáñt der dóre ham yían wujudot aiyé de. Pablike honodin de asé inkilab gorí ham yían fúrai no fare. Añárar koume báfe de ki, óde añára kessú thiañ tuillúm, yíantu zaiyóre hoggúa mariyúm boi, añára de asé kamiyab ói zaiyum boi, en táre. Ín goitté goitté koume de asé zulúm háite háite, fiça háite háite, koumottú elóm hásil ói, sóbok ói, húciyar óiyore de asé, asóli somóz ziyán asé, yían fisóttu aiyé de uore. Ítalla Allah eçé hoódde, "ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل." Ar Nobi aláihissalatu wassalamor zomanar mazé zeén gúñça supar takot, e zomanar F-16 zeén, G-400, Rafale toiyara, iín táa foribó, iín pablikottu no táke, iín hókumottú táke. Hókumot pablikor fúañti taawunot táa foribó. Tói baade koume ba kamiyab óiye. Noóile añárar koume ziín gorí, iín hodún de asé, iínor ki hoitám, hoibálla honó rasta nái. Baki Allaye toufik douk, koumoré buzíbálla. Aññí de asé furai dir, jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.